compañero. A ver la jaula. Espera, no lo metas, hay que meterlo en la jaula. Cuidado, Juan, se quita, que le llevo yo ya. Se mete a distancia. Sí. No, todavía no. No, tranquilo, tranquilo. Si ya no va a hacer nada, el perro no tiene agresión. Ya. Ahora, cuéntale. Sale. Quita, lo quito yo. Hay que estar seguro que sea ese, ¿eh? Hay otro. Cuidado, que hay otro, No le hemos a la sesión. Suelta, que le tiro yo, que no va a hacer nada el perro. No tiene pinta de hacer nada, vale. Tranquilo. No, ya te lo he visto, ¿eh? ¿Hay otro perro? Ya te lo he